Tapuk sini tipra haste ni resap kereng sini tapuk bimol ni condolence service eba khaiba bini tini srato tini belai khana khakamo je sini tipra haste ni tipra sa rong ni bisingo kaisa resap kereng sini athukuri kalai thangka haipano jeng tini oro phaiye kwbangma borok bai mala lekha haipano jeng tini ison thana mono jeng suriu kaitor ni thana mon suriu je bo thimani yagulo phano oma haite kereng kereng kusung sini borok asaitung ebong bini tangbai abara je samung borsa bai abara samung no sini kwbangma artist rok sini kok borok hamjangnai sini borok hamjangnai no kaitor subathung aboni log loge bini je joto taku buku bini family rok bini taku buku tai bini bebak je ronobo kaitor hamari ritung omo hai khai jeng khakai tongo thinango chini edisi hapang rok bo haino omo hai resapna kereng chini borok haya garei o ha tai singsan yakari thangnai rok no bongno mutu khunani mane mutu ongnai jat khainani bagai jeng kaisa ekta museum khlai jeng thinango jara chini dofani borok phainai chirai rok kusu kabar no phuna bagai jeng kaisa museum khainani ekta wan suklai tongo omai kene jemon Chiro Kumar bobahai tijak Guru Mohan Dev Burma omai kwbangma chini borok gabongni mono jeng jera album eta kaisa tungko khai systematic ni bisingo jeng narak man khangkai sin dofarok te buskang agok sangrang chini ekta asa tongo boni bagina tino salo belakena bakha dukunang phana tam khainai kaitor bono samung nangjak khana borokni asai khaina mathriu abo to ishorni bidir bidan abo to jeng semen tongo ingkai o jorao bono kam nangjak khana bono tlang khana ebong bini nukhungno shanti toni tung bini taku buku bini bebak atio sojon taku ton kam kreng toni tung bini artist bini je o je sipi jogot je bo je puari klang thaka o oro similia tini khayung gon himaro tini Bangladesh Bhutan bibinno jaga taugo bini resamungno bui resablai tongo o mage belakera khatongo omo haikeno jeng thinango bini o je laibumano narkna bagai jeng saito lainai